Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuya emafikini. Ngayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, zigazi, zonakele. Bayiphulwa abantu, khona bephuka, khona bephukile ngikhuluma nawe, khona basazophuka. Hayi, babhala abantu. Namhlanje ngibhalelwe uSisi uyangitshela ukuthi yena wephuka kanjani. Hayi, maseliphuthuma udaba lwakhe nizwele nini ukuthi lisima kanjani. Ulibeka nje kuSisi udaba lwakhe. Asheshe nje sisondele kulona. Nizwele ukuthi ulibeka kanjani mayelibeka. Ulibeka kanje uSisi. Ulibeka kanje uSisi. Molweni kaSify TV. Igama nguNonceba. Ngihlala lapha eBhayi. Ndithe ndibhalele kuni ndinixelele ngeyami into yandehlelayo ndophulwa ngumuntu wami. Yo, wandophula umfana sana. Mandiyibeke nje elubala le ndaba nizivele nani into bana lo mfana wandenza ntoni. Kwakungo-2019 uba ndiphazami. Kwakungo-2019 ndahlangana nalo mfana. Xa ndihlangana nalo mfana ndamthanda man, naye wanikeza uthando lwento ndicinga uba kudala ndolilindile. Hayi nyani saqhubeka nomfana, saqhubeka nalo mfana. Endithanda nyani, ndandibona uba uyandithanda lo mfana. Sahamba isikhathi sithe xa sihambayo ndamuva indawo hlala naye. Ndahlala naye waphela unyaka wokuqala, kwangowesibini. Endiphethe kakuhle, nami ndimphethe kakuhle, ndimhlambela, ndimphekela, ndimenzela yonke into le. Kuba ndandingasebenzi ngelo xesha, inguye osebenzayo. Lahamba ixesha kwathi kwaba nami ndifumana umsebenzi. Xa ndifumana umsebenzi ndawufumana kwaPepa. Xa ndifumana umsebenzi ndahamba ndawusebenza. Sobabini ke ngoku sesiyasebenza. Ekuseni ngilowo nalowo uya kuyakhe indawo. But ndandithi xa ndibuya emsebenzini ndimake sure into yobana ndiyamphekela, ndiyam-ayinela, ndimenzela yonke into. Mana ndimthanda. Lahamba ixesha ndandisebenza nange-weekends ke. Yena Saturdays and Sundays wayengangeni. Ndeva into yobana heyi umuntu wami khona into andenzela yona, khona into ayenzayo. Sekhona lo muntu ubonakalayo engena. Ndathi akandazi kakuhle lo, ambonisa uba ndibhinqe ngantoni. Andazi kakuhle lo, ambonisa uba ndibhinqe ngantoni. Ndacela kwi-manager yami ndathi hayi, ngomso yayingumgqibelo. Ndathi ngomso ikhona into engifuna ukuyilungisa, ngicela ukuthatha i-off. Yena wathi hayi ungayithathi i-off. Ndaphuma ekuseni ngathi ndiye emsebenzini, ndathi shwi ndazela kwitshomi yami. Ndafika kwitshomi yami ndamxelela uba tshomi sendiyaqheleka ngoku, qheleka nyhani. Ndizapha kuwe ngathi ndingumuntu oya emsebenzini, andikwa kulo msebenzi, ndi-off tshomi. Ndi-off nje uyolungisa laa nto endiyiva ubiyenza xa ndingekho. Ndahlala netshomi yami. Lo muntu kuthiwa engena phaa ngo-10, 11. Mazethi 10:30 nditshomi. Ndihamba kuyonuka ikaka phaa. Kuyonuka ikaka phaa.
ndatsho ndiphuma itshomi yam. Naye itshomi yam seyindihlohlile yathi tshomi betha kwasanxa ufika pha. Ndahamba. Sendihambela phezulu. Ndahamba. Xa ndifikayo. Xa ndifika uvaliwe. Andanokha ndatsho phakathi tyhulukudu. Xa ndingena, hayi man, uyedwa nje lo mntu. Uyedwa lo mntu uzihlelele nje ebhedini. Kanti Chubunkabi xa ndiza phaa wanibona. Ndiyacinga into yobana babengayivalanga ikhethini. Wanibona xa ndiza. Ndiva man, khonto e-off apha. Khona ivunjana endingalivayo kakuhle. Khona ivunjana apha endlini. Ndithi baby, wenza ntoni apha? Kwanevunjana nje ndingaliqondi. Wenza ntoni apha baby? Tata nam. Ayabaza ivunjana lantoni? Ivunjana lantoni akho vumba apha? Ndithi hayi. Umntwana lo. Ndangale kwibhedi. Ndayitshova ibhedi. Xa nditshova ndithi, hawu, nali ijazi lomkhwenyana. Ndilibambe. Ndithi xa ndilibamba, hayibo, ndwebe intoni le? Yantoni le protection? Kuba sisebenzisa apha ekhaya i-protection. Yantoni protection? Hayi beba yandazi. Hayi, azange ndayibona. Ndiyaqala ukuyibona mna. Andazange na-protect. Hey! Awulingi undenze loo nto mna. Awulingi undenze loo nto. Yantoni i-protection le? Ndatsho ndinqala phaa ewodrophini. Xa ndifikayo, nayo into iphefumlela phezulu apha. Ndayitsalela apha phantsi. Ndayibetha ngamanqindi, ndayibetha ngempama. Ndabuya kuye lo mnumzana wasekhaya wenza amanyala. Ndambetha ngamanqindi, ndambetha ngempama. Waphuma unondindwa wakhe wabaleka. Unondindwa wakhe, ndasala nalo. Sayixoxa, ndamxolela. Ndandophukile inhliziyo. Andifuni ngasho, ndandophukile kabuhlungu enhliziyweni. Yona nto yandiphulayo leyo, yandophula. Yandophula loo nto. Yandophula kabuhlungu loo nto. Ndamxolela. Nangoku sahlala sobabini. But yandivukela ngamanye amaxesha xa ndiyicinga. Yandivukela le nto uba lo mfana like wayendithatha njani? Bangathi ndiye emsebenzini yena ubhizi ulala nentombi embhedeni wethu, emashitini wethu. Njani? Like njani? Ndandizibuza loo nto ndithi hayi lo mfana akaniboni lo mfana. Bendithi ndizovela neyami i-heartbreak. Akho nto itheni uba ndadlula apho, but sanditya nangoku. Sandiphatha kabuhlungu, but it's okay. Ndiyabonga. Hayi, niyazivela babukeli. Niyazivela usisi uyayibeka indaba. Ibeka indaba usisi, yanixelela lwakhe udaba luhamba njani. Andithi ndithini ke, ndilinikela kuno udaba nilithinte, nilibambe, nilipotopotoze, nithethe naye into yobana ayithini le nto yamehlelayo. Kuba yabonakala into yoba isalokhu imhlupha and isezawumtya uba alithole uncedo. Kanti umfumanele uncedo kancedakala usisi. Ndiyabonga.